Departamento di Salud Públiko a saka un komunikado di prensa un tiki algemeen pa duna informashon riba lokual ta e susedido, pero tambe un tiki pa kalma komunidat mirando ku riba social media i riba diferente plataforma tin hopi informashon saliendo i e ta kreando un pániko, e ta kreando un tiki insertidumbre bou di komunidat i ora mas tantu pa duna informashon ku E hantavirus na momentonan aki no ta un riesgo pa nos. Esaki ta motibu tampoco cu Departamento di Salud Publico no a sali mas trempan pasobra nos ta monitor e situacion y nos ta wak cu e no ta un menasa pa nos. Pero si mirando cu e ta creando incertidumbre den nos comunidad, emocionnan, pa cu esaki nos a saca un comunicado splicando e ora cu e no ta un riesgo pa nos, pero cu Departamento di Salud Publico semper ta monitor diferente factornan di risico cu por tin influencia riba nos comunidad. Den region tambe, den e kaso aki nos ta papiando hopi biaha di gele koorts ku ta un risiko mas grandi pa nos, òf chikungunya òf sarampi ku ta mas serka di nos i ku ta un risiko mas mas serka ku un hantavirus ku ta hopi leu. Pero si nos ta sigui monitor si e situashon, nos ta wak di serka, nos ta sigui e diferente investigashonnan i si tin informashon nesesario ku ta di ku ta kondusí òf ku por kondusí ku nos salud di nos komunidat ta na risiko, Departamento di Salud Públiko semper lo ta trempan pa por purba di traka saka e mihó informashon na komunidat i mantené e komunidat informá. Momentunan aki nos ta no tin un protokòl ainda riba hantavirus pasobra nos mes na Aruba nos nos animalnan rastrero raka raton djaka no ta no tin e virus aki. Pero nos ta sigui desaroyonan i si ta nesesario semper nos por traha diferente plannan di kontenshon a base di e senario, a base di e virus, di kon e ta kon e ta desaroyá su mes, kon e transmití su mes i ora nos ta adaptá semper nos protokòlnan.